Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya untuk mereview mainan. Di sini udah banyak mainan teman-teman. Lihat, wadidaw, keren-keren kan teman-teman. Kita ambil satu-satu yuk teman-teman. Kita ambil yang warna kuning robot ini teman-teman. Wadidaw, ini robot apa ya teman-teman? Lihat, ada kepalanya, ada dua teman-teman. Ini adalah robot naga. Wih, keren banget kan teman-teman. Wadidaw, mantul teman-teman. Teman-teman pasti suka kan sama robot naga yang satu ini. Tahu kan robot naga ini bisa berubah menjadi robot warrior teman-teman. Kita rubah ya teman-teman. Kita putar seperti ini. Lalu kita keluarkan kepala robotnya teman-teman. Tuh, wadidaw, ada kan teman-teman. Kita berubah menjadi tangannya ini teman-teman. Tuh, kita putar. Tangan ini ketekuk teman-teman. Lalu kita buat kakinya teman-teman. Wadidaw, jadi deh teman-teman. Jadi robot warrior. Wih, keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot warrior ini yang bisa berubah menjadi robot naga teman-teman. Ada banyak robot lagi teman-teman. Kita ambil yang warna biru ini teman-teman. Wadidaw, ini robot apa ya teman-teman? Ini adalah robot Godzilla. Naga Godzilla teman-teman. Lihat, ada mukanya, ada tangannya, ada kakinya, ada ekornya juga teman-teman. Keren kan robot ini teman-teman. Robot ini kita rubah menjadi robot superhero atau robot warrior teman-teman. Kita putar lagi seperti ini teman-teman. Lalu kita angkat ini menjadi kakinya teman-teman. Nih. Lalu kepala dan badannya kita tekuk ke atas teman-teman. Lalu ini kita putar menjadi tangan teman-teman. Tuh, jadi deh teman-teman, jadi robot warrior. Wih, keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Robot warrior ini yang bisa berubah menjadi robot naga teman-teman. Keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman mau pilih yang mana nih robotnya nih? Soalnya ada banyak nih. Kita ambil lagi teman-teman. Nah, ada yang warna merah seperti ini. Ini adalah robot burung, teman-teman. Wih, burungnya keren banget ya, teman-teman. Ada sayapnya juga. Wih, sayapnya keren nih, teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot burung ini. Soalnya robot ini bisa berubah menjadi superhero, teman-teman. Gimana caranya? Kita tekuk lagi kakinya, teman-teman. Kita rubah jadi kaki robot. Lalu kepala ininya kita rubah menjadi paha robot teman-teman. Lihat. Lalu tangannya kita tekuk lagi tangannya teman-teman. Hmm, jadi deh teman-teman. Wih, jadi robot warrior teman-teman. Lihat. Wih, keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot warrior yang satu ini teman-teman. Soalnya bisa berubah menjadi robot burung atau robot superhero ini teman-teman. Teman-teman pasti suka kan sama robot superhero satu ini teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman mau pilih yang mana nih robotnya nih? Keren banget kan teman-teman. Kita lanjut ambil teman-teman. Nah, ada satu lagi robot warna seperti ini, teman-teman. Wih, keren banget, teman-teman. Ada cakarnya juga nih, di tangannya ada cakarnya. Kepala naganya, wih, keren banget, teman-teman. Wadidaw, mantul, teman-teman. Teman-teman tahu kan, robot ini bisa berubah menjadi superhero lagi, teman-teman. Kita tekuk kepala robotnya ini, teman-teman. Lalu kita rubah menjadi kaki, teman-teman. Ini nih. Tuh, keren kan, teman-teman. Berubah menjadi kakinya. Lalu ini berubah menjadi tangan teman-teman. Lalu kepala robotnya kita keluarkan teman-teman. Nih, jadi deh teman-teman. Wih, jadi robot superhero teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot superhero ini yang bisa berubah menjadi robot naga teman-teman. Keren banget teman-teman robot-robot ini nih. Teman-teman mau pilih yang mana? Ayo, keren semua teman-teman. Lanjut ambil teman-teman. Ada 3 buah mobil. Apa ya teman-teman? Ada yang tahu? Ini mobil Batman teman-teman. Ada logo Batmannya juga nih teman-teman. Wadidaw, keren banget teman-teman. Mantul nih. Mobil ininya warna hitam, serem juga teman-teman. Nih, keren kan teman-teman. Nih, mobil Batman-nya teman-teman. Wih, ada sayapnya teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Kita lanjut ambil teman-teman.
ada yang warna merah di atas ini teman-teman. Apa ya teman-teman ini? Ini adalah Gogodino teman-teman yang bisa berubah menjadi dinosaurus. Kita rubah ya teman-teman. Nah, jadi deh teman-teman, jadi dinosaurus. Sebelumnya itu adalah mobil Gogodino teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman, mantul nih. Ada juga Gogodino warna merah seperti ini teman-teman. Tuh, lihat. Wih, keren banget teman-teman. Ada ekornya juga. Ada rodanya juga teman-teman. Kita rubah lagi menjadi dinosaurus teman-teman. Tuh, jadi deh teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Teman-teman mau pilih yang mana nih robot dinosaurusnya nih? Ada warna merah seperti ini atau warna kuning seperti ini teman-teman. Dua-duanya mantul banget teman-teman. Lalu ada juga Godino yang warna pink seperti ini teman-teman. Yang bisa berubah menjadi robot kucing teman-teman. Tuh keren banget kan teman-teman. Wadidaw mantul teman-teman robot kucing ini nih. Atau teman-teman pilih warna hijau seperti ini yang bisa berubah menjadi robot burung teman-teman. Tuh, ih keren banget Gogodino ini teman-teman. Teman-teman mau pilih yang mana nih? Ada warna hijau yang berubah menjadi burung, ada warna pink yang berubah menjadi kucing teman-teman. Dua-duanya mantul teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Kita lanjut ambil teman-teman. Kita ke kereta Thomas dulu teman-teman. Ini lihat ada warna merah. Gerbong nomor 5. Ini kereta Thomas teman-teman. Wadidaw, keren kan teman-teman. Kereta Thomas ini warnanya warna merah. Ada nomornya nomor 5 teman-teman. Ada juga kereta Thomas yang warna biru seperti ini. Tuh, keren banget kan teman-teman. Gerbong nomor 1. Wih, keren teman-teman. Wadidaw, mantap teman-teman. Atau teman-teman pilih gerbong nomor 6. Warnanya warna hijau teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman mau pilih yang mana nih warnanya nih? Ada warna biru, warna hijau, sama warna merah teman-teman. Wih, ketiganya mantul teman-teman. Ada juga temannya kereta Thomas, warnanya warna merah teman-teman. Nih keren banget kan teman-teman, mantul nih. Ambil lagi kereta Thomas yang ini teman-teman, yang agak besar dari tadi teman-teman. Keren kan teman-teman, kereta Thomas ini bisa bergerak matanya teman-teman. Tuh, adidah, keren kan teman-teman, mantul nih. Teman-teman mau pilih yang mana mainannya nih? Semuanya keren-keren teman-teman. Kita lanjut ambil teman-teman. Ada warna biru, ini adalah bis Tayo teman-teman. Lihat, ada juga bis Lani warna kuning ini teman-teman. Atau bis Rocky warna hijau teman-teman. Tuh, keren banget kan teman-teman. Lalu yang warna merah adalah bis Gani teman-teman. Wadidaw, keren banget bis-bis ini ya teman-teman. Teman-teman mau pilih yang mana nih mobilnya nih? Ada warna biru seperti ini teman-teman. Keren banget teman-teman. Ada juga warna hijau seperti ini teman-teman. Lalu ada warna merah sama warna kuning. Wadidaw, keren teman-teman. Bis-bis ini nih. Mantul nih. Bis-bis yang tadi mempunyai stasiunnya. Ada warna merah seperti ini stasiunnya teman-teman. Lalu ada juga stasiunnya warna kuning seperti ini. Wadidaw, keren banget kan teman-teman. Atau teman-teman pilih warna hijau seperti ini. Wih, mantul teman-teman. Ada juga warna merah. Warna merah adalah untuk bis Gani teman-teman. Keren nih teman-teman. Kita lanjut ambil teman-teman. Ada mobil 4 mobil konstruksi teman-teman. Mobil truk nih. Wih, keren banget kan teman-teman. Teman-teman mau pilih yang mana nih? Ada mobil box seperti ini. Mobil box seperti ini untuk mengangkut material berupa di dalam boxnya teman-teman. Biar aman. Wih, keren banget kan teman-teman. Mobil box ini bisa berjalan teman-teman. Tuh, keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Ada juga mobil truk seperti ini teman-teman. Wadidaw, keren banget mobil truk ini teman-teman. Mantul nih. Mobil truk ini bisa berjalan lagi teman-teman. Tuh, ih, keren kan teman-teman. Ayo teman-teman mau pilih yang mana nih? Ada juga mobil oil tank seperti ini atau tangki oil untuk mengangkut material berupa cair teman-teman. Wih, keren kan teman-teman. Mobil truk-truknya bisa berjalan semua teman-teman. Mantul nih. Kita lanjut ambil teman-teman. Ada juga mobil ekskavator ini atau mobil beko ini teman-teman. Wadidaw, keren kan teman-teman. Nah, bisa berjalan lagi teman-teman.
Keren kan teman-teman. Lalu ada 4 mobil konstruksi lagi yang sangat besar teman-teman. Ada yang tahu truk apa ya teman-teman ini? Ada tangganya juga. Wadidaw, keren teman-teman. Atau teman-teman pilih mobil truk Fuso ini teman-teman. Mobil truknya gede banget. Keren nih teman-teman. Ada juga mobil ekskavator ini, lebih besar dari yang tadi teman-teman. Tuh, mobil pengeruknya keren banget teman-teman. Wadidaw, mantul teman-teman. Atau teman-teman pilih mobil mixer truk ini atau truk molen. Keren banget kan teman-teman. Mantul nih, ada molennya juga nih teman-teman. Kita lanjut teman-teman. Ada kereta Thomas yang paling besar teman-teman. Keren banget kan teman-teman. Ada orangnya. Rodanya gede banget teman-teman. Warnanya warna merah. Atau teman-teman pilih warna biru seperti ini teman-teman. Keren teman-teman. Ada orangnya. Ada Thomasnya juga teman-teman. Teman-teman mau pilih yang mana nih? Ada warna merah sama warna biru ini teman-teman. Dua-duanya keren teman-teman. Kita lanjut teman-teman. Ada monster sama ada Iron Man ini teman-teman. Dua-duanya keren banget teman-teman. Ada monster warna kuning kemas-masan. Lalu ada Iron Man warna merah teman-teman. Keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman sudah habis. Sampai ketemu lagi. Bye-bye.